Tripura ni tong Boyar belai kotung amang cimang ayub niyub bororok tungmani bagui telkar lutuk lajak oba hejorawo nobar Watwi Phaima bai khaksang ma lekha gobang ya Phano Kisa Watwi mamani bisinti Phano Tripura Hasteo tong Boyarok tong khorok kasang nobar Sibsakha abuwai lukurni bisingo kaisa khaksang ma tei nobar kasang manmani mangpili nujati phekya Tripura ni tong khortabo nobar Watwi bai kasang dodo ongsa nainai bidi chiri mangkaliwo Sharna Kamal Jewelers ni Sharna Akhya tor samater angnai 26th April ni simi 7th May jora Akhya tirteni bagai lucky draw salbrum no tongo rangsak ni puisa mega lucky draw tongo chung holong ni necklace set kuplai ungna ni shape kaham abuni yagulobo chung holong ni kanmanai ni bainawo flat 100% khaiklaimu tai rangsak ni kanmanai ni bainawo flat 25% khaiklaimu bebak manai paimungo tongo sokal terni bagai kejam rangsak ni kanmanai no sebai ketal rangsak ni hallmark genang manai painani shape kaham rejagai tongo